gɔl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Kë tueŋ malec cuk gɔl, wo cï gäu. Akïn bï guiir ke buk looi thëde. But kɔc luaak akënë akuc aden yadë. Anëŋ wedding mia, acïk lueel kanitha cie support bï youth, but akïn kë wo dai lëk thok. Arëk acuku jal luaŋ dɛ̈, wo nɛŋ luɔi juëc ke wo Junubin, baai tënë, wo malec, kë buɔl atueŋ yadë. Jamda buk cɔt cek, cän wo cï cïn dhaman. Acuku miɛn baden, ke malec. Acie kɔɔrku, ayeku nhiaar bï raan bïn jam, but dhaman cak tïŋ, ku diŋ ë tɔ̈ nhial. So, abuk cuɔt ë program da cï bɛ tɔ̈ cï tun cuk gäär yen, ku bak jɔ päl wok ya. Buk gɔl ë lɔ̈ŋ cï tï thɛɛr yök gɔl ka kɔc wo jiëŋ. So, abï lɛɛr thar ben kanitha thok bï gɔl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wacï Nhialic leec ë thɛɛr cuk kek thöl tënë. Yen Kenya cuk bï gɔ̈k. Can Kenya ye cuk lueel këda ye thaa 11. Yen ka bï wɔ gɔl. Ku thökku thaa 4. Gokï lueel na thök ke thaa 4, ke wɔ bï luak abuk juiir, wɔ nɔŋ wedding miäk, gokï lueel ka piɛth. Anhiac cuk gääu, bukku thaa 3, gokï lueel we cï bï bɛ la luɛɛk, thiɛɛi Nhialic pïïr. Lueel a we cï bï bɛ la luɛɛk, we bï jäl rëër bï yic tënë, ku luak ka juiir, aka juiir luak man. Ku akek acuk ke gäk, ee kë cï gam, ku ke time da yen ka kï rɔt tiɛɛŋ. Yen manë, lɔ̈ŋ aba lieu thok, ku buk piŋ kë looi, ku abuk tɔ̈ në ɣɔn mec, abï jäl. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ee lɛi ku nhuɔɔm melik yen ka dhukku yïn, yïn Nhialic. Kac de piɔ̈ndu ku la jiëŋdu Nhialic cïn cool wën wɔɔk. Ca kɔc maan nïïm ë ɣɔn wääc ke bï ke ke thïn yïn melik. Nyan awundu ca bɛ̈ɛ̈i piny de Amerika Nhialic yen ka tɔ̈u wɔɔk në yeköölë. Ke lorku yïn Yakoba de rɛm. Yen ee yïn ë tök Nhialic yïn ka bï dhɔ̈l thieei yiic në kë cï Kenya yic naŋ riɔ̈ɔ̈c. Kɔc bï puɔ̈t tënë alɛ̈k kɔ̈k Nhialic ba ŋɛk laar tëde ke cï thiäŋ ë jɔŋdïtdun lɔ jic. Buk aa juɛɛr, buk gɔl yïn, ku buk thöl yïn. Në rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Ayen, shukran mama. Ku ya bun. Kë cï dhaman da lɔ. Kë raan bïn ba ya cɔɔl, ca gɛm dï kai ke ruɔ bac. Raan ba cɔɔl mɛn, raan bï bɛ guiir kë loi rɔt në yeköölë. Ke raan family, uncle Adur Dau, ba bɛ̈n, ba bɛ guiir kë loi rɔt kë cï wo jur cɔɔl yeköölë. Ee yen, wek kɔc cï guëër, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Wo cï gääu, wo cï gääu, ku ka cie, acïn kënë mïthkïna. Ka thii buk ke lueel, ka buk ke lueel ke lɔ deny deny. La kɔc bɔ̈ wën kë cï thaa 12, ë cï ŋɛk jam, raan ëbɛ̈n yï raan bï döŋ piny ë cï jam, ë cï jam. Na nu kënë ka dït arëët, ada wo kën gääu, ku cï gɔn ë thaa 12, ë cï kɔc jam. Na nu tiiŋ de wänmääth Akɔc, kun ë con Arɔk, wɛ̈ɛ̈n aa raan cɔl käŋ an cɔl Adur ë Dan Arɔk. Ee ruääida kënë wa kun ë con. Ke ya cï ba gääu. Yen acïn ke kënë mɛ̈ɛ̈t wenïïm, ë bɛ̈nda waŋ de Aguer. Ŋa mɛ̈ɛ̈t kɔc nïïm. Na nu acuk kɔɔr bï thiic baai ë nïn. Akë cï wo pɛ̈n jam ëdɛn ë da wo cï dɔc bɛ̈n, ke ka kɔɔr bï kɔc jam kedhie. Na nu abɔ̈ piny de Amerika, ku yen Awaak abɔ̈ piny de Amerika. Ku man bï en piny de Amerika, alɔ thiaak ë tëtï. A jɔt ë Kakuma ke meth, ku yen ke janda kon ë con në ka Amerika. Ëmɛnë awään ke jɔ bɛ̈n, na nu acï da daman, ke kën ba yöök kɔc. Ku man ë kon ë con atɔ̈u tën, Ku ɣɛn, an Adöör Däŋ Darɔk, an tɔ̈u tën. Aye ke jɔ piŋ rin de raan cɔl Adöör Darɔk, ku man Akon ë Col, bä ke jɔ yööc adï? Na wään ke lɔ piny, agut cï kɔc wään wɛn ke Amerika ka kën ke tɔ̈ɔ̈ŋ, cï piɔ̈u dït ke kɔɔr bï bɛ̈n tën. Kënë ka looi yen ë rin ke Nhialic. Ku ka kaar bï wundɛn cɔl Ayuɛn bï jam, bï bɛ̈n. Anu ee tiŋ Ayuɛn, tiŋ Ayuɛn de, tiŋ de payamdï cïn wä lɔ̈k. Ka kɔɔr bï tïŋ ë kɔc kedhie, aye raan ë nyuak, ku raan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku raan të lëu, ke kɔɔr bï tɔ̈u, ke cï pik, ku bï tïŋ ë nyin. Ada na ë cɔɔl ënë, ke ka bä ke tïŋ, lalu raan kën kɔɔr bɛ̈n, ë ya tuny në kɔc kuɔ, ë ya tuny arëët. Amanë, jɔ bä lueel, ku ka bä cɔɔl bï paande mɔ̈ɔ̈th, wundɛn cɔl Ayuɛn, wundɛn cɔl Nyuak, Nyuak yï ŋuan, yï diäk, ka ya lueel ka bï mɔ̈ɔ̈th, ku bä wɛ̈t jɔ thon, wɛ̈t ë ka tɔ̈u ya. Yïn Awaŋ Aguë, yïn bä jɔɔr bä paandu mɔ̈ɔ̈th, bä luɔi bye bye. Ai. Aiwa. Yïn jɔ nyuc, yïn cï tïŋ nyuc, nyuc. Yen, yen. Yen, yen. Yen, piny ke, piny de piny pei. Piny de piny pei, ku karaba ka liu. Ku da cie piny de piny pei wën, ku tɔ̈ karaba, ke raan de töŋ kɔɔr bï lueel, ka lëu bï lueel. Ke piny de piny pei, amënë jam bï kɔc tënë, ke rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Jak la nyuc, shukran. Ka waŋ abï kuɛth, ku kënë ŋe nyan ye. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Piny acï cuɔl agut abun kï ka jiël ku ke cuɔn piny. Ku mɛn cï bï cuɔl acï lut tɔ̈u tënë. Cï lut tɔ̈u. So, ku lɔŋ kɔc cï bɛ̈n wun cï rëër tënë. Yak ma tɔ̈u ke kaman abɔ̈ Nairobi. Kɔc juëc cï bɛ̈n. Ku kɔc rɔt looi man yïn yak. Ëmɛn cï tɛ̈dä cä looi, raan cï nyäŋ ë laar, raan cï nyäŋ ë Pathor Akuei, ku Palɛɛtden Akuei, kek aa cï ke nyäŋ, ku John ya ke tha, ku kë gɛ̈ɛ̈k ëbën athiök thok. Rin ke Wun ku Wä Jɔŋdït Lajik. Amen. Wɛ̈t abï kɔc cï të cä jak le. Amen. Raan buk cɔl manë, ee paruɛida, ku ye panɛ̈da, paan ë Biöör, raan dït en bï bɛ̈n, abï kë thiinde bɛ miɔɔc athiɛɛide. Amen. We cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Awaŋ de wän mäth, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Amen. We wut Ayuään Pawïïr, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈da, yïn ca muɔ̈ɔ̈th aya. Ku jɔl Anyuak. En wënkï ka cï bï juëc, alec wunda, bɛ yiën fursa kën, ba bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c ë wenïm, ë miɛt piɔ̈u, ama ka lik aba ke lueel na cï juëc. Ka baŋ ka waak, ban ke ye muɔ̈ɔ̈th, ku ban ye welcome. Yïn wut Ayuään, wo ye mum week. Kë yɛn lueel aya, wo ye mum week, muɔm tɔ̈ kënë wook, ku wo ye paan ë Biöör, acïn të bï yen thïn. Abɔ̈ Ayuɛl tën. Amen. Awaŋ yen luɔi luɔi ku de kööl, awaŋ de guɔ̈r. Yen aye wo kaai, aca nyandu dhiëëth, ka waak ŋa wo cäk. Amiɛt guɔ̈pdun, ke we Ayuään. Aye wo laath, aman aca nyandu dhiëëth, ka cɔl awaak. Ku bï jɔ. Wär jɔ wun akɔɔr baai, ku acie wun lëu bï lum ya ye, wun da dït, ku ka mɛi luŋ mariarë, ya wuɔr kɔ̈k jɔ̈ɔ̈ny kɔc de luŋ. Yöŋ kɔɔr baai, kë yan wek tiam jï mïth, ya thɔn wuɔr ca la diu. Wun dït da la toc, athöŋ pa kɔɔr Ayuään, wo ka yen nɔm wuɔr. Awunda ku wun Ayuään. Wa cï ke bï lɛc pei, panda ba wɛl nɔŋ raan. Bï röör amarjaŋ, cieŋ piääth bï nyaak kuïn deŋ. Awunda ku wun Ayuään. Wa cï ke bï lɛc pei, yen. Atandun ë ka ke we Ayuään, ayoku lueel cuku këpiɛth lööm lɔŋ week. Nyuak, ke wo kuan ë Biöör Ajäŋ, wo cak keek riɛm de Nyuak. Ayakë piŋ, Biöör Ajäŋ, acɔm Biöör Abun. Abun. Abun de kɔ̈k. Ë miɛt guɔ̈pdun aya. Bï Biöör Abun bï ya, bï dhiëth riɛm ke Nyuak. Ai wo panda Aguet, wo ya Aguet de yak. Aŋiɛckë, wo ye da cuek. Wo ye da cuek, Aguet de yak da rɔt. Ë da cuek ku ka com. Ë com, cï kɔc ka com ɣɛn ë kuandan. Paan ë Biöör com në paan ë Biöör yic. Amen. Pa kudun, aye wo bɛ̈n ke wo mit piɔ̈ɔ̈th. Ë man ë nyan thiindan cɔn Awaak, cï paande nyuɔ̈th yen ke paande. Cï paande cï ŋic thïn. Aman cak man le thiaak, Australia, ku wo liu thïn, ka yoku lueel yen ke paande, amat amarun ke yen ke paande. Amen. Ka mɛr ku yen. Ke ya luel wëlkï ka bï liu, an cï Kɔŋɔ̈ɔ̈da ca lony, paan ë Biöör, ku pan nɛ̈ɛ̈r den de Aguer, de Aguer de Kuer. Ë ke ba, paan de Kuer ku ke kï ajiëth ka ke rɛ̈ɛ̈r ke ɣɛn. Na bï ku athiɛɛi gam ë kööl athiɛɛi da bï dït arëët. Amen. Wo bï nyan thiin abuk thiëëi. Amen. Ku acï Nhialic acï lony, cï lony bɛ bɛ̈n ke mïth nyande ka cuku tïŋ ca tïŋ. Amen. Ëna acï Nhialic cï dhiëth lieu. Ke mɛnh tueŋ yen amɛnh kai, ë ya ke piɛth lɔŋ raan ë dhiëth en, acan en ka cï mïth akacken a lieu. Akënë, amïr wo piɔ̈ɔ̈th awaŋ de wään maath, ca paandu, ca la tïŋ ëtök, ku ye paan nhiaku. Athiɛɛidu abï dït arëët, ca dïŋ en tɔ̈ wo thïn. Ku yïn Pawïïr, yen ke tëde, na nɛŋ kë kën ke looi, ye raan tiŋ de jɔ mai looi, ke jakë looi. Acan ye raan aye ɣɔɔc, raan aye ɣɔɔc, ku na ca ɣɔɔc, ka cï döc ke kudu. Man, cï wa waŋ de guɔ̈r, cï wa ye bɛ dhuɔ̈r röt, ke ya waŋdun man. An, läŋ awɛɛk kɔ̈k lak ke cäk miäk, ka cï bɛ ya waŋdan de guɔ̈r, tï ya waŋ yïn. Yen cak ke jɔ lööm. Yen abï we kaak de jɔ bɛ la cak, rëër thɛɛr kɔ̈k bï Nhial ke guiir wook. Pa an cï piɔ̈u miɛt acïn dït bä la thïn. Amakɔc, ë cɔl cï wɛɛr cɔɔl, ku thiɛɛidï, aba gam rin ke Biöör Ajäŋ, ku rin ke paan de Aguɔ̈i de Biöör. Yen adhiëth nyan ë cɔl Awaak, yen athiɛɛida bï dït. Na nɔŋ kä tɔ̈u tueŋ ke kɛ̈n ke dääk, ke cak ke dääk, ka ba ke yök. Ye guɔ awaŋ. Amakɔc, an cï yen fursa, an cɔl Gaŋ Maketh Gak. Gaŋ Maketh Gaŋ Rɛɛc. Yen bï wo cin baŋ nɔn. Ai, ku la tueŋ jamda. Ai, cïn wël juëc bï ke bɛ ya ruac cök, abï ke jɔ puɔl ya, because wo cï cin dhaman. Ai, wo bï lɔ panɛɛr ya kun col Arɔk. Ai, panɛɛrden, ë pan Alak Ayuɛl. So, bï raan panɛɛr ya kun col bï bɛ̈n, 1 minute. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ɛn ke laar, wo cï bɛ̈n wɛ̈t paan Alak, aluel ku dhorou ëkööl. Atɔ̈ wë tï. Ye luel alëp, alëp yïn Deŋ, ku wo lëp buku nyïïr riɔ̈ɔ̈c, ku acie abä kɔɔp abɛ tek. Ɛn cɔl David Deŋ Guëëc Deŋ, Ayual paan Alak. Kënë paan ë wac, aŋoŋ dït, aŋoŋ da kei, ë wo wac. Raan dɛ̈t ë wo cɔɔl ba ënë, ee cɔl Kuir Ajap atɔ̈ paan ë wɛi, tɔ̈ ënë. Amen. Yen kë cuk bɛ̈ɛ̈i ka thiɛɛi. Amen. Acuk bɛ̈ɛ̈i cök ku ba ënë. Ma tɔ̈ wɛ̈t kï yen ke tök ë ca lueel. Ku raan ë cɔɔi we paan nyankäi, raan ë cɔɔi Kuir Ajap, raan ë baai wec yic, bɛ̈k looi ca döör ë dääu wään cak luɔi lac. Bɛ̈k bɛ tïŋ, can ye rïnde yen ka thiëk, kën ka bɛ lɛ̈k week can we cï riɛl. Ku dïn yen ë wo kɔc we paan Alak aŋiɛc we diäär, amï thök. Laku kua lɔŋ guɔ mit weŋ ee, awa lɔŋ guɔ mit weŋ ee, ku nyanda nyal dhiëth adhuɛ̈ŋ, ku ka cie liu të tɔŋ wuɔk, ku ee wunda keer tök alëu. Adurku kua lɔŋ guɔ mit weŋ ee, awa lɔŋ guɔ mit weŋ ee, ku nyanda nyal dhiëth adhuɛ̈ŋ, ku ka cie liu të tɔŋ wuɔk, ku ee wunda keer tök. Juäcku kua nɔŋ guɔ mit weŋ ee, juäc lɔŋ guɔ mit weŋ ee, ku nyanda nyan adhiëth adhuɛ̈ŋ, ku ka cie liu. Maria dït cä raan cök rath acï döŋ, kɔc ku luk mac cöör aba cï lët. Bäkï duɔ̈i mac, bäkï yor thii adɛ̈ yöt, wo ke lɔ kɔn nyin. Shukran. Ai, we wël kɔc, wël ka uncle. Ai, yïn cuk leec. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Buk la diu ku buk la tueŋ, buk dhai them, dhai thök kën. Të buk la thïn ë panɛɛr ya waŋ Aguën Kuir. Yen Ajuɔŋ Abiɔŋ. Abï raan töŋden bï bɛ̈n. An wa thɔn ku ɣa ciën. Ma nyan ca kör jal aye liŋ liŋ. Kör thiëŋ abiö kë bɔl mɔnydït. Cam lu pa jal acïr ku jiɛ ciu. Ca thɔn abï wël tharun kuën ë cän. Nhialic ke yï. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë ba looi, ë lɛi ŋa ba kɔn gam Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Paan Kuir Guuk. Paan Kuir Guuk, ë ka thiaak nyan në wën kai. Nyan dɛn Maketh. Ë cɔl Arɔŋ Dääu. An tɔ̈ ke ya Kertha. An kuɛɛr ye nyan thiin. Nyan thiin Arɔk, an kuɛɛrde. An Kertha. An cï bɛ̈n wën röthii. Atɔ̈ ɣɛn tëde. Anɔŋ yic Kiir. Kiir, Ee Kiir anyaai Dääu, Dɛ̈n Maker. Acath ke röt thiëëc ke ŋuan tɛ̈n. An cï bɛ̈n wën diäär, yen ë tiŋ thiin awën bɛ kɔc ë nɔm. Yen löm cä la puur, ku yen guaak. Wo kɔc, wo riric. Nyïïr kuɔ ka yeke thiaak kɔc thiekiic. Nyïïr kuɔ ka yeke thiaak kɔc thiekiic, ku ka ye la dhiëth bɛ̈ny. Atɔ̈ ke wo kënë, ke we aa juɔ̈ŋ, we aa biɔ̈ɔ̈ŋ. An ee raan paan Deŋ Akɔɔk. An ee raan paan Deŋ Akɔɔk Abiɔŋic. Na wën piɛŋ en wään thii, ke luɛɛl an, thii rot. Ya lueel Arɔŋ Dääu, acï paan Kuir Guuk, acï thiaak ɣɔ̈k ɣer, ɣɔ̈k la jek jek. Ee manë nyan thiin cä rɔk dhiëëthë, aya lueel abï ba thiaak de ɣɔ̈k ɣer. Ke kë yeku looi, nyïïr kuɔ ka ye thiaak kɔc ë dhöl. Ɣɛn an cï mɛc arëët. An cï bɛ̈n ye tueŋ. Athiɛɛi, ëŋa buk yiën yïn awaak? Athiɛɛi, ëŋa buk yiën yïn? Athiɛɛi, acuk kɔn yiën moor. Na ba cath ye cäth moor, mak ye ke ya ye, ke yïn ba yuɛɛr. Pa wïïr aba kɔc, rin ë Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Athiɛɛidu agut cï cäth bï dhuk. Mac, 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 baai, oh. Jacob Col Kuany. An cɔl Jacob Col Kuany. Yen shukran. Yen shukran, uncle. Wo la tueŋ, wo bɛ̈n bï amääth, wo la nyïïr ke cɔl Arɔ̈kic, ku nyin abuk gɔl paan Nyankir, Nyankir en nyandït, Nyankir acï thiaak Ayuɛl. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. An tɔ̈u ke ya tuany. Röt diɔ̈k acie wun Mari, cak wok piny amin min, wok ku ya mɛnhderin, wok ku ya moc. Ya guëër Kiir acie wun Mari, cak wok piny apïtei, wok ku ya mɛnhderin, wok ku ya moc. Ya diɔ̈k dɔ̈r Magak, diɔ̈r ë dɛ̈ jɔ̈k yï lɔɔr, ya wec cï ke cɔl ya ka der wiën. Yen ee dhïn thɛɛrden ya wä, dhïn ya ŋa dïïk, ka cie ŋɔ̈ŋ raan tëë wä lath. Ku na la ŋa bɔn ka kony anɔk ke ye bäny bïn, cï Kiir röl ake yäär. Mɛnh cï diɔ̈ɔ̈r ë piny yiic de ka yen cie piny thiäŋ, acie ŋɔ̈ŋ. Arɛm ayual lueel ca wäär ë wut aŋic yiic ë diɔ̈ɔ̈r, ë wun Bol Manyɔk roŋ roŋ. Yï ba yuai kɔ wën diɔ̈ɔ̈r, yï ba yuai kɔ payɛ, yï ba yuai pa wïïr ë pïu. Ayual ama tik ayuai ke cï guɔ̈u riääk, amɛn acie tɔc, anhiɛɛr atïŋ muk ayäl yac. Tiŋ ë gïïr, ayäl yac. Yök ba nyïn, bär ba nyïn. Ee yen, rin ke Bɛ̈nydït. Ke kaadi ke paan de Pajiël ke kak, ku ke kaadi ke guetke. Nyankir Con Arɔk, ku Kuny Con Arɔk. Ee këdiɛ̈ paan Deŋ de Pajiëth. Ku ke këdiɛ̈ ke guet ke. Aa wɛ̈ɛ̈r aa yïn ya. Wek ee kɔc ëbɛ̈n, yak kɔc Ayuɛn, yak kɔc ke Ruɛi, ëbɛ̈n paan ë Con Arɔk, ke kë buku looi, ke rin cï lɔ bɛ̈n Kɔŋɔ̈ɔ̈r, cɔl Awak, ku kakë jiën Ayuɛl, jɔt wok aa yäŋ në paan ë Con Arɔk kɔ̈u. Yäŋ në paan ë Con Arɔk, cä waak acï jam nhial. Amen. Kë ya lueel aya, Adöl Dääu akï kën, ŋe raan dïït de paan, kakë riic ka Akeny de Col. Akeny de Col Arɔk, ariic ke Maluŋ Nadei, na yïn, aluɛɛl de meth mɛ̈ɛ̈r ril, athou köön Deŋ Nhial. Kööl le Deŋ Nhial ŋa thou en, Akeny de Col Arɔk. Kë ya la lueel, ka ku luɛɛl, a tïŋ ajɔt ayäŋ kɔ̈u biic. Col Arɔk aa ya dhuëëŋdït ë wut. Col Arɔk aa ye bolith. Bolith Ayuɛn. Ke bolith ka Ayuɛn ka ke lel kɔc ke miɔc miɔc kɔc lik kä. Yen la jɔl aa door. Ke yïn Adöl Dääu, yäŋ luɔk bï ke kɔc cï nyuc, abï ke jam nhial. Abï ke jam nhial. Ku yïn akuc, aluel yak daai kë looi. Kë looi paandun. Wala yïn jën ke ye tiŋda ke yï jën paandun. La ɣɔn ke yï jɔŋ ku jam. Yïn kën yuöu cin mɛɛc ë ɣɔl. Wala yen jiëni, ka jam ku ya wään ke yï jɔ wo yɔ̈ɔ̈k ku luel ku lakë paanda. Wo ë ben nɔ? Wo ë ben agut cï diëër kuɔ. Wo ë ben ke wo paan Deŋ de Pajiëth. Acïn kë ba bɛ lueel, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ayen, shukran. Kë bï rɔt looi, buk them buk dhaman riëëu. Ee thiin muk tï, ee Nyibol, anïm pɛ̈i ke rɔt ba ya rɛ̈n në wëër bei tënë. Ee mɛnh Akon Col, abï wan kënë man. So, kɔc buk dhaman riëëu wɛ̈tde. Raan buk cɔɔl ëmënë, ee pan Adääu dan Col Arɔk, cï thiak Adhiɔ̈ɔ̈k Pakɔ̈i, ee raan cɔl Deŋ Lɔu, ake. So raan töŋ Adhiɔ̈ɔ̈k Pakɔ̈i bï bɛ̈n, ma ee raan bï. Në rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Kɔc ë guëër kedhie, we cak mɔ̈ɔ̈th ke ɣänkun ë we keek, ku bɛ̈n cï we bɛ̈n ë ruɛi yic, we cak we bä kueen, we kɔc wɛ̈t Nhialic, we cak mɔ̈ɔ̈th kɔc dït. Ke dhamanda cï lɔ, kënë ke thiek we kɔckuɔ, ke wo Jiëëŋ, wo nhiaar këpiɛth, ku yeku gɔ̈ɔ̈u, ku da lɔ piny cuɔl, ka yeku yiëk wo piɔ̈ɔ̈th cïn Jiëëŋ wodhie, ku ka time de rac, kën ka lëu buku pɔ̈l, we kɔɔr buku time ariëu. Ɛn ma jam an, an raan cɔl Deŋ Dan Duɔ̈ɔ̈t, Deŋ Dan Waar. An ŋuɛ̈ɛ̈n Dhiɔ̈ɔ̈k Pakɔ̈i, paan ë Lual. Yïn jam an, aya luel aŋiɛckë. Yïn Awaak, yaŋ abï rɔt lɛ̈k yïn. An ë wën paan, në nyan paandu. An ë wën paanda Adääu, an ë Col Arɔk. Amit piɔ̈u arëët, në bɛ̈n cï bɛ̈n. Cieŋ piɛthdu, ku cieŋ piɛth rëër wek, lëu ba lɛ̈k wek, ë ka cɔk buk ba kɔ̈c, dhaman acï lɔ arëët. Wek wut Ayual, ku yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan ë Biöör, wek kɔc cï ŋun thɛɛr, wek ŋic ruɛikun cï man wun cï gäk ke lueel, gäk ma kënë gäk, yïn ŋic jam. Na ke jam ya, ee yï thiëëk de paanden, ku të cï nyande thiaak thïn, aye lueel ku cɔn baai. Yïk aye raan deŋ kë cï looi, awut aa nyan jɔt, ee piɔ̈u miɛt ada deŋ këduɔ̈ɔ̈n ë ŋoot wei. Jam dï cï ka ye bɛ looi ke yï adhuɛ̈k. Wɛ̈t ca lec bɛ̈ny ke jam de raan cï kɔc gam. Ayï thiëkdu ka, yïn wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan piny. Yïn wut Ayuään Pawï, yïn Ayuään ëbën. Ye ke yen kën, kë thiëëk cï kën ku piɛth cï man. Aye cɔn baai cï man cï we baai cɔɔl, ake dhaman ka jɔ wo miɛn ëmën. Yïn Pawï. Ku ka cäk tak, ku kɔc jam. Be ya këdun, ai wo kɔc ke ruɛi ke cï cɔɔl, wo ka cï dhaman de rac. Aman lɔk acï pɛ̈l, wën cuk rëër agut buk lɔ diëër, lɔ dït të dhuëëŋ kënë, ee ya lɔ̈ŋ ku bï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt, bï kɔc diɛt. Anu nyan thiin jɔl awak aa thiak të kuc ke kɔcke, ku da cï bɛ̈n, ke ka bï bɛ lɔ dhuëëŋ, bï kɔc lɔ̈ŋ, ku diëër lɔ, ku bï nyuɔ̈th lɔ rɛɛc cɛn aya yök akuc. Ë wɛ̈t acï guur aa ye wok. Kë bä lɔ thïn ë këdï, yïn Awak, yïn paan col Arɔk. Adhuëŋ ë cieŋ aŋic baai, da ca cieŋ, ke cieŋdu, da cï kɔc lëu, të cïn paanda dääu lëu, ka la wut Adhiɔ̈ɔ̈k lëu. Ëmënë wo ke wo paanda dääu, wo cï cieŋ de paan cɔɔr rɔk, ayï wo lëu arëët, ka ya lueel yïn Adhiɔ̈ɔ̈k, ka ya lueel cï wo lëu wedhie. Mïth ke wän mäth arɛ̈ɛ̈r yïn tënë, we paan col Arɔk. Atɔ̈ baai tënë, ku cie cieŋ piɛth. Ee kë cï Deŋ looi, ye ka cak luɔi Deŋ. Ye ka dië cieŋ kɔc, ye ka dië kɔc ruäi në cieŋ. Amanë mïth ke Deŋ, de wën käi, atɔ̈u arɛ̈ɛ̈r yïn, ke we paan cɔɔr awädhie. Ku ye ke tɔ̈u dï? Ë da la paan de Pathuɔ̈ɔ̈dï. Yen lɔ, mama ya lɔ lem, ba wɛ̈t alɛɛcdu ku ka lɛɛc de ruäi. Kë ja lueel akï ke yï Awak. Man në monydu, ye ka cɔi bɔ̈ acïn dɛ. Ba bɛ tïŋ, ku ba kɔc ke kuc keek, ba ke bɛ tïŋ, wek ka ke rɛɛc nyuc wɛ̈ɛ̈r. Athiɛɛi duɔ̈n kɔ̈u aba lɛɛr. Amen. Në rin ke yiic, ku cuk ya lueel, ku cuk juak, ku ka rin ke yiic. Akï bï ya bɛ̈n, abï jɔ ya lɔ rin ke yiic. Amen. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ë wɛ̈t ka lëu bï piath ke week. Aŋic pan cɔɔr aŋiɛc kek kedhie ke ya kuc yï Akɔ̈i, kɔc kedhie ka ŋiɛc kek. Kë ba jɔ lɛ̈k yïn kam nɔm yïn ɛn, man tɔ̈u ɛn wo yïn. Wo ye paanda lɔ kɔc lɔ ruɔi yiic. Ke yo ka gɔu dhaman. Ke ɣɛn, awunda taŋda le, ku ë raan de paanda le, ku ke ë kɔ̈u. Ayïn mɛnh Malin, aye wään cieŋ baai, ke ya ŋiëu kɔc ke paandun. Pa aruanda ka kën yïn ajak ke dïk abɛ mar. Ada Deŋ bï yöök tënë, ke ba yöök aya. Guɔ ja röt than win, amandɛn wɛ̈t dïk ka. Dhaman acï wek kɔc kuɔ jak acï bɛ̈n, ku wek ca ke leec, awun acï ku yöök cï wo cï ke nyɔŋ ë jam, ka cïn këdan cuk guiir, aca lɛ̈k Deŋ ëmɛn kɛɛda cï wo guɔ nyɔŋ ale ke wo ë kɔc biic. Wo bï lɔ jam ale lok yöök ë baai ku liemku, pa we baai da ca wo yïn puth athiinë, ke we ca ke leec rin ke Bɛ̈nydït. Shukran, shukran. Raan ba cɔl ëmën. Ë tiŋ dït Diɔ̈ɔ̈r Ayual. Duku muɔl kɔc kuɔ. Tiŋ dït ë Diɔ̈ɔ̈r Ayual, ku acïn raan ket, yɔŋ ë wudhït, yɔŋ ë ket. Ku ke biɛt, tiŋ dït ë Diɔ̈ɔ̈r Ayual abɔ̈. Ku kɔc bɔ̈ mɛn ë 1 minute, acï 1 minute mïn kɛny kɔ̈u. Wo ye duŋ dïk ke dhïc. Aye na ke dac bɛ̈n ama ba tɛm wei. Aya luel abï dɔɔc looi. Ye dɔɔc yen akɔc wëër ca dɔɔc. Arin ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Wo cï Nhialic leec ye köön cï wo yiën köön piɛth. Kë piɛth acïn kë ye lueel thïn wek kɔc kuɔ. Ku we wudhii, we cï wo gɔ̈ɔ̈r, cuk lɔ diëër, ke wo diëër ayuäk. Ë nyan thiin, ë du cuk ca piŋ diɛɛr ke paande. Na le Amerika miäk, ke le ŋic man adekë de tïc cie lɔ thïn. Yï man nyan kï baai acieŋ. Paan ayuäl acieŋ wo tɔ̈ wo. Yen tääu ka piɛth ë tui. Cieŋ röörkun apiɛth. Rin ke Bɛ̈nydït. Röör aa cieŋ ke ka piɛth moc eŋe Nhialic de rɛu. Ëman cïn ë töŋkuɔn ke dhiëëth, këdï. Boŋ keek ku cɔk wun ëden, cɔk amit piɔ̈u rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Ɛn, ɛn cɔl ala kiir Gäräŋ Deŋ Ayɛɛi, nyin jam an thïn ë nyin de wut Ayuäl. Wut ëbën, ye ru Ayuäl ye mɔm kam ke nyin de diäär ŋa jam an. An man bun Deŋ däm awën. Ayuäl nɔm. Rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Yen shukran mama, an cuk leec. Cï diäär bɛ̈n, ke kɔc raan dït wut Ayuäl abï bɛ̈n. Ku cän a thiëŋ buk gäm, Bul Mabor. Kënën bï bɛ̈n. Acï bɛ̈n laŋ. Yeah. Rin ke wun wä jɔŋdït lajik. We cak mɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Yen aluɛl ama cï Gäräŋ dït jam, de raan bɛ tïŋ. Aluɛl, ya, ë du. Rin ke Bɛ̈nydït. Yïn awa kï ca mɔ̈ɔ̈th arëët. Kɔc ba ke mɔ̈ɔ̈th arëët. Manyuɔ̈n Gäräŋ, ku Ajaŋ de Gäräŋ Malir. Ku Deŋ Bul Col, we cak mɔ̈ɔ̈th we bäny ka Ayuäl. Rin kul aka. We diäär. We ka mɔ̈ɔ̈th nyïn agut cï Nhialic ka, aluɛl Nhialic rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Jɔŋdït lajik ke diɔ̈ɔ̈k ku ka ye jɔ muɔny we. Ë we. Aye mɔ cɔl awel ke tëc Nhialic, ë lueth, ë we. Kënë aya yöö ya. Në ye köölë, ke kööl piɛth na week. Kuc cï ŋa kuc kɔc röt. Tɔ̈ kɔc tɔ̈ ɣeer ayoku ke nhiaar acän buku jam. Wën ayoku kɔɔr, buku yï cuɔl nhial. Yïn awaar. Ke ka yï cuɔl, cïn bï luɔ̈i, wën në lɔ̈ɔ̈rë. Ke jɔl a tektek. Ee jɔ piŋ tektek ku ka kɔɔr we thii bï piŋ apiɛth. Akɔn ë cɔl anhiɛɛr bï lɔ̈ɔ̈r de piŋ yï wën. Ku anhiɛɛr ba waak tïŋ na yï. Ëmɛn, ëmɛn cï tïŋ, ku ma kër tïŋ aja kuc. Ku ka kɔɔr bï tïŋ. Kë nhiaar, Majök ë dït aŋuk këdan, bä raan Majök, Majök në Deŋ abɔ̈ ba dït göök, bä Majök Deŋ Mariar. Acän yen abɔ̈ aliu, Majök Deŋ Mariar, ka kënë abuk rɔm go röt yɔl. Acän ë thïn abï jɔ bɔɔr piny. Wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum arëët. Ke kɔc wën cï guëër alɛɛc keek. Në ye köönë ke köön wany bɛ dɛŋ wulë. Anhiaar bï Majök Deŋ Mariar, bï dɛk ë thiin në week. Da bï rï cuɔlic, ka cï piɛth. Ku ka nhiɛɛr ë wut Ayuäl ëmɛn bï woi rɔm, anhiaar kë, acï kë man. Acak bɛ cuɔl, ku cï Majök jam ka nhiaar. Amɛn ë wɛɛl apiɔ̈u yum në week, ë? Yïn Majök aya lueel ayen, mäth kɔc kul aka, we cak mɔ̈ɔ̈th wä Ayuäl. Ku kɔc cï guëër abul acak ke leec, ku jɔl a kɔŋ ŋɔr cï bɛ̈n. We cak leec ëbën, ku kɔc ke ruɛi. Yen ke cieŋ kënë abun tëden, ee kënë ka jal wun abun ka jal ariɔ̈ɔ̈k ku de diɔ̈ɔ̈r, we ka ye Nhialic dɛ, rin ke Bɛ̈nydït. Jɔlë. Ayen, shukran, Bɛ̈ny Mabor. We community dan tɔ̈ Nakuru, we cak mɔ̈ɔ̈th arëët në rin ke Bɛ̈nydït. Yïn ca lor yïn kɔ̈k man Nyankïr. An cɔl Majök Deŋ Bul, ku an cɔl Majök Deŋ Nyankïr jur ku yak. Aman yïn ku kɔ̈k. Wën aya lueel pan ë da guɔ lueel, can ma mɔ̈ɔ̈th ku dual. An bɔ̈ piny de Junub, an tɔ̈ Bor Town. Fa kɔc kuɔn kï apiɔl gup. We kɔc kuɔn tɔ̈ ba ëtënë, ë kë thiek ya rëëric, can buk kë cï kënë buk looi. En ke töŋ ë ke ye nhiaar. So we ruɛc cï jam, kɔc ka röt thɔn ë can ë tiŋ në nɛ̈r ala thiaak tëtï, wek lɔ bɛ̈n wei yiic. Yen akɔɔr ku bï juak thiɛɛi, bï lɔk rëër mïth ke ye piɛth, ku bï woi aa neem ke lääu. Yïn ca lec yïn kɔ̈k kɔ̈k aya, acï guɔ kën bɛ yöör run, man akɔc, ee kë piɛth arëët bï ca bɛ tïŋ. Ku ja wo dhil kɔc ke Nakuru, ku kɔc tɔ̈ Kenya ëbën, we mäth keek, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week, can anhiaar ca bɛ rëër wën ë week në ëköölë. Yïn ca lec bä yam atök, bä cän bä yen kɔc kɔ̈k. Shukran. Ayen, shukran, ai. Ayen, kɔc dït. Kɔc dït acuk mat raan tök, ku abuk gäm uncle Thuënydït. Abï nɛŋ thiin dɛn bɛ lueel. We cak muɔ̈th, we kɔc ke, aywa, yan mony de tik adï na, ë këduɔ̈n. Ke dɛ̈ŋ jɔn tɔ̈u kënë ɣɛn tënë. Ka ca yiɛ̈n ke bï lueel ke ye kërë ke tha ka ca yiɛ̈n bunda kɔn. Ëna wën cï lɔ bɛ̈n ke lueel yïn raan dït, dït acä reec an raan dït, acie raan dït ë Kɔŋɔ, acie raan dït Ayuɔn, an raan dït ë Junub Thudan. Amɛn ka lɛc arëët, we cak leec we kɔc ke Nhialic. We bï wo thiëëc, yen na cuk bɛ̈n të cie tënë, ke ka lɛɛc ë ku bɛ yen kë loi rɔt, ku jɔl athiɛɛi de Nhialic, ŋa yeku jɔl leec. Yen yïn nyan thiin de Aguer, Aguer da Dau, da Dan de Kor Ayuan, ke ë wo wac. Wën ë cɔl Aguer, ke wën ë wo wac. Ku na cï nyande jɔl ɔ bɛ̈i, ku cie mɛnde ka thii ke yan cï akuaarduɔ̈n. Ke yen jɔn tɔ̈u ka lɛɛc, alɛɛc de kë ca looi, ku kë cï wu looi, ku kë cï moor looi. Cï mɛnde moor rɛ̈ɛ̈r yï lɔ̈ɔ̈m, ka lɛɛc we lɛɛc keek arëët. Bï athiɛɛi de Nhialic cï yen week, aca piäät bï lɔ kenë week cï man cï Nhialic ë looi. Yen piny acuɔl, ade ka juëc dï ca ke lueel, ke ka cïn dï ba lɛ̈k keek, ka alɛɛc cï Nhialic cïn we thiëëc, yen ke biän jam, ku we ca ke leec. Yïn nyan thiin, yïn bï kɔc ku jɔŋ yiic, ade kë cï ŋuɛ̈ɛ̈r piny tënë, yïn tek roŋ dɛŋ peei, ku jɔl lɔ bɛ̈n kɔc yiic, kɔc ke kɔcku, ku të cieŋ, ë monydu ëtök yen ŋa tɔ̈u tëtï, ku kɔc akï ke käk. Amɛn, ë kën ke kë cï ŋuɛ̈ɛ̈r piny ëtɛ̈ɛ̈n, ku kën yïn ca leec rin ke Bɛ̈nydït. Yen shukran, anɔŋ ka thii ke bɛ ke diɛny yic. Anɔŋ ka wa cal tënë miäk köl, ke cï thaa 12, lɔ̈ŋ abï looi, lɔ̈ŋ kuakuada, John Maketh Gäŋ Rɛc Aguer, abï looi City Mission, sign 58. Akɔɔr wo raan mën cï guëër rin. Ku lɔ tueŋ, kan kɔc Nairobi, raan tök dë. Nja jɔ gam 30 second. Alɔŋ kë ɣɔn yak piŋ ke ye muɔny Bor këm luel abun weŋ akɔl, aye këm luel ku kërë köölë, ye ŋa jɔ atande kan. We kɔc jam ku kɔc tɔ piny, weŋ akɔl. Malël kan këtï, aŋɔŋ dït atuany ku wiir. Sorry, alak rek kɔk aŋɔŋ dït ku jɔ ya mɛn thin, acɔl aŋɔk aya. Ka ŋëtï. Nyibol, okay. Nyibol ku aŋɔŋ dït acaŋ adiɛɛr, aŋɔŋ dït acï bɛ̈ɛ̈i ke cïn kon cï tääu ë kɔ̈u. Ku Nyibol kïn ke jɔ boomë. Ke we kɔc cï guëër athiɛɛi, acuku yen week kɔ̈k kɔ̈k baai acieŋ. Kɔ̈k kɔ̈k athiɛɛi, yeŋ aca diëëi. Aye kɔc tɔ̈u tënë ayeke lueel alɔŋ mɛnh ë cï lɔ yɔɔr wei, ë wär en ka lueel, go lueel meth ba ye piɔ̈u diëëi. Dï piɔ̈u tɛ̈n. Aca lɔ yeŋ tɔ̈u kɔc dït, acie lɔ le ye cï kɔc lɔ cin piɔ̈th ëtï, ye tɔ̈u kɔc dït, aye thiɛɛi bɛ lööm. Ku bï piɔ̈u bï diëëc tɛ̈n, akölɛ̈r tëtï, we ca kek leec, ku dac kë këdäŋ jɔ thiɔ̈k yic, ye ŋa ba bɛ lueel yöŋ yïn MC, ma yak riëëc jɔ thiɔ̈k yöŋ cïn dɔc thiɔ̈k en, pïu, cak kek jɔ bɔ̈, ku bï jam dɔc kɔ̈ɔ̈c, awek we ca kek leec, an cɔn Deŋ Bul Col, ku ɛn Deŋ Acol Arɔŋ Majök. Ayen, shukran, ai. Ayen, kɔc kuɔ, malec, we cakë tɛm wei, kɔc cakë tɛm wei, ka bï thök. So, raan ba cɔl mɛnë, bɛ̈ny Ayuel Nakuru, bï bɛ̈ny community bɛ cɔl. So, Manyuɔn Gäräŋ Akoi, ba bɛ̈n. Ke tueŋ, ë mit piɔ̈u, ku ŋe miɛr mit raan ëbën piɔ̈u. Cï nyankäi Awak cï Nhialic ŋɔ̈ɔ̈r piny de kɔc ɣer agut bɛ̈n tën. Fa ë shukran ëma lɛi nɔŋ Nhialic. Këde rou, ba kɔŋ lueel, wën cɔl ɛn, ɛn cɔl Abuna Daniel Deŋ Lɔu. Acie capacity de Junubin, acie de bɛ̈n. Fa ɛn wën panda Dau ku ya nɛɛr, wun Deŋ. Ana wën tau ke anëŋ titles, ke ka can bɛ̈nyda Ayual community Nakuru, Manyun Garaŋ. Yïn ca leec arëtic, ku jɔl a kɔc ka Ayual ëbën athɛɛk yak luɔi ɛn, Nhialic ke bï tɔ̈ kenë week. Wɛ̈t tök, acï lueel raan ëbën, ku yen ka bï ku ya dhuɔ̈k. Yïn Awak, cï Nhialic ŋɔ̈ɔ̈r piny de aɣeer ca bɛ̈n, kë ca diëëi panda Africa, të yen ɛn ka käŋ ke rou tök acï lueel wën, athiɛɛi abï lööm nɔŋ kɔc dït. Athiɛɛi kënë ka cï bï bɛ waan piny de Nakuru, bï cath kenë yïn. Ku bï tɔ̈ kenë yïn aku cï dhiɔp. Këde rou, kë ca diëëi ëtën, yï piööc kɔc cï döŋ paan de kɔc ɣer. Man ade kë kɔc gäi ke tääu, kɔc cï döŋ piny ë dhiëëth kɔc thïn. Na nɛŋ raan kuc en, ke ka ca piööc. Këde diäk ke cï bï gääu, ë raan ë cɔl ë mony Kenya, aŋic mïth ke thukul. Ë raan ë cɔl Ngugi wa Thiong'o. Ë jam ku luel raan kuc thoŋde, akuc identity de, akuc pinyde ë dhiëëth ye thïn, ku ka kuc root ye yen ŋa. Yïn Awak mabruk. Kë ca looi mɛnhthiindun Atiëŋ ë kööl ë diɛɛr ka Ayual. Ë credit alɔ nɔŋ yïn, mɛnh koor ë man ë ŋe ye piɔ̈ɔ̈c, ku jɔ wärken bï lueel ke piɔ̈ndiɛ̈ kën, lakin akɔn a piɔ̈n ë man. Nhialic kenë yïn. Yen abï ya example nɔŋ mïth ke Junubin cï döŋ tëtui. Ku ka nhiaar ba lɛ̈k week, yen wɛ̈t yen akër, paan ë col Arɔk acï mïth ŋic piɔ̈ɔ̈c arëët, tök kakë cï Deŋ Dau lueel wën aye wok proud. Mïth kuɔ acï thök ë thukul ke thukuldun. Ke yen wɛ̈t akër anɔŋ mɛnhthiin cï kɔŋ bɛ̈n Australia ɣɔn cï nyan thiin, I think Adhiaŋ rëër pan. Guɔ luel a kɔckë, abï Junub abï ke piɔ̈ɔ̈c. Fa wek kɔc cï döŋ tëtui, thɛmkë, bäkë kë cï kë ca Awak looi, bäkë luɔi mïth kedhie, bï meth bï ya tök ŋic kuanden, ku ŋic thoŋ de Jiëëŋ, ku ŋic të dhiëëth ye thïn, ke mɛnh abï ya raan de kööldë Junub Sudan, ku bï tïï in Africa, cï man cï Barack Obama cï la tïï ke mony Kenya. Nhialic kenë week, wala Jaŋda Tem Deŋ Jɔŋ, ku ba yök dhamande. Ayin, shukran. Acï bɛ̈ny jam ke cïn kɔc juëc bɛ bɛ jam, so wo cï thöl thök, Deŋ Macac la Deŋ aluel nhiaar, kë cï thaa 12, nɛŋ löŋ tɔ̈ ya Deŋ luaŋ Jerusalem. Kɔɔr raan ëbën bï bɛ̈n thïn. Wo cï bɛ̈n thök, raan ba cɔɔl ëmɛnë, uncle Jukuny Dau, bï wɛ̈t alɛc bɛ lueel. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An bɛ ye jɔ lɔk leec ciëën, jɔkï duut kï kënë, ee dhiëëth dhan tɔ̈ wook, na de kë looi baai lɔŋda, wo kɔc ke yaak, ke ka kuɛɛnda Jäŋ ke wo yen ŋadï. Yen Nhialic pïïr. An cï bï jam wek kɔc kuɔ të wën cï Jukuny lueel en këdï. Akuɛɛn ë dït, ë dït raan looi këdäŋ. Ku cak ka thök ënɔn akuɛɛn tek. Fa yen ke wëëtdï kën, na cï Jukuny ŋic, ke tiŋda akuc, kun ë cuɔn ë wën wälën, Awak acä ŋic, acï bɛ̈n. Athiɛɛi bï cath ke go lɔ dhuk. Wëëtdï abä bɛ̈n lueel an, ee kööl. An cï thök ë rin wun wä ku jɔŋdït ajëk. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc ë guëër kedhie, Pathor Akon Col, Palɛɛrden Akon Col, Palɛɛrden Awaak, Palɛ̈tden Aguën Kuer, ku jɔl a kɔc ëbɛ̈n kedhie, jiëërɛn, ku jɔl a wut Ayuään, wek cak leec rin ke paan Col Arɔk. Nhialic abï tɔ̈ ke week, aa cak ama tɔ̈ wiir. We diäär, dhuëëŋ ëdï cï tɔ̈u, të cïn dɔc bɛ̈n wën, ke kë thɛ̈i rɔt week acie dɔc lɔ. Wään le lɔ cop baai, muɔi ëŋë, ŋɛk dïït ë lööm ku rom thiin ca tääu yï guöp ku kar, nyïïr abï jɔ lïïr riŋ alë kɔc cök. Ku la cie jɔ lueel atin nyïïr, ke la de ke lɔɔr acie diëër. Fa na deŋ të thiin cïn gääu, ke ke tëde nyan diɔ̈ɔ̈r, yen ka buk jɔ pɔ̈l wɔ ya. Ɛn acïn ka juëc bä ke lueel, piny acï cuɔl, ku man cï piny cuɔl, acï piɛth bï kɔc puɔ̈u, yen wek kɔckuɔ, rɛɛkë, wiir acï wo nɔ̈k, ku ka bï Nhialic abï cɔɔi këpiɛth dhɛɛr ë wo gup. Yen duku be jän, can buku pïu buk ke lööm, ke yen athiɛɛi. Ke a lueel ka cïn dït bä lueel, kööl wään bï a waakë, kɔc aake cï ke cɔɔl, Adör Dääu, Kaŋoŋdït aake cï wut Ayuäl acï ke cɔɔl. Awo cï wën kuɔn ka lɛɛc, aake cuk ke lɛ̈k man Nyakiir. Awo ke cï jam. Ku köölë acï jɔ tääu ke kööl de ruɛi, ku paan ë Nakuru, bï tïŋ bï bɛ leec këpiɛth cï looi. Awaak alɔ thiaak tïtï, ku ka cï kɔc aa nhiɛɛr keek, ayeŋ acie röör bɛ lɔ dhiël, alueel an, man monydï abä lɔ tïŋ, ku wën paandï Adör Dääu. Wala acie diëë juëc ke looi en. Woi diëë juëc arëët acuk thiaak ke tënë. Ku na cak asalam bä cï ka liu, lëkï raan lɔ thiaak tïtï, ku yen ke kɔc taar. Amɛl awaak acuk yen athiɛɛi wään, ke wo ye dhiën ku yoku wut, awaŋda guer, ka piɛth cï ke looi në kuanda yic acuk ke lueel wään. Ku ka cï ke la dë ke buk ke bɛ lɛ̈k baai wën. Cï man nyan thiinde yen kakën, wään cɔl yen nyan thiin bɔ̈ Ŋoŋdït acï rot bɛ lëu jët. Ku na wään cï nyan thiinde ɛn cä bɔ̈, gɔ̈k Ŋoŋdït bɛ tïŋ, Ŋoŋdït ë piɔ̈u bɛ miɛt rëër rot bɛ jɔɔr. Fa ë tïŋ loi ka piɛth awaak. Yen ke tanda Adör Dääu acï bɛ arëët. But acï bɛ them kunti, mat ke cïn ka kɔc, ku bï Adör tënë. Adör acï bɛ amalia yen ka wën cath, ku yen ka wau ka paanden. Lakin wään Juba ëdï cï kɔc bɔ̈ nhïïm man. Fa yen yïn awaak, mɔ̈u thïn ë cieŋ duɔ̈ɔ̈n. Ke acï bɛ lɔ tueŋ, wo ruai, wo röt thiaak arëët, yïn Gäŋ Maketh. Wo ŋic luɔi rek kë raan dɛ̈t, ŋicku arëët. Man ë raan cuk ya diëëc ë ba lɔŋ duɔ̈ɔ̈n, ayeku tääu tëde. Yen, awaak ayï thiaak. Ë thiëëk ŋë thïn tëtï. Ku la bɛ ku tak alë miäk, bï kɔc bɛ rëër tënë. Ke lɛc thɛɛr tɔ̈ ke wook, ayeku looi wɔ ya. Lakin awaak ayï thiaak. Nyan Col Arɔk cɔl Akuc, athiɛɛk muɔny Ayuäl. Paan Pajiëth. Aɣɔn ɣɔ̈k ɣɔn bï keek kedhie, acï ke bɛ yiël akɔ̈i, ku kek kakë thiɛɛk akɔ̈i ke awaak. Ë man cä waak aa raan piɛth, ku acï wo dhiëëth kɔc, ku ka ŋic cieŋ, abï jɔ bɛ ya dɛ̈t dan ë kön ciëën, ku thiëëk ayï lueel wee baai. Awɛ̈ɛ̈r alëu bï yen ya, rɛ̈k ayï röör kuöc lööm, cï ke la rɛ̈k awaak, ë lɔ lööm abac, awaak ayï thiaak, cuku thiaak, cuku thiaak. Aya, cï wën ayɔŋ Makuëth ya la ɣɔ̈k, ayuk ayï röör bä rëër adhiën jɔl. Ɣɛn cï wën ayɔŋ Makuëth ya la ɣɔ̈k, ayuk ayï röör bä rëër adhiën jɔl. Oi, thïn ŋuan acïn kë luaar wook. Pïïr Ajäŋ atɔ̈ thiëk. Lɔŋ abï tɔ̈u ya. Awaak, wäär cïn bɛ̈n tënë. Ë raan mec nɔm arëët, ku acuk lueel wään yïn awaak, kë piɛth ca gɔl, piëëc cïn kɔc kedhie. Acuk lueel wään, ka raan ë le bɛ jɔ ɣɔɔc Australia, yöŋ bï jɔ looi keek. Bï bï kɔc aa kɔc ke paan de kawaja. Yeŋö na cï ŋɛk ku cï dɛ̈ŋ thiindɛn cï yök, yeŋö cä wek bɛ̈ ɣööc bɛ̈i Kenya tën, wën ŋoot Junub ke yï tërac, cän tën ke Africa. Aya lueel awe bï lɔ̈ŋ awaak program kɛn ke bï yen keek, na dɛ̈ŋ thiindɛn ë kɔɔr, Amalek acï la Nairobi wään, ke lɔ kör baai, ye paan bï cieŋ, wala ye paandɛn bï ɣɔɔc, ke cak bï guɔ̈p pial, ku bï këdɛn bï dɔ yök, ku bï dhuk ciëën. An cï bɛ la tueŋ, piny ayï cuɔl. Am kɔc tɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So before kën kanitha ben, ka nïn kɔc cuk kuɔny ya guiɛɛr kënë yic. So ke ka ba ke cal ku buk ke leec në kɔc nïïm. Yen apiɛth. Raan tueŋ tënë, ee pan ë den wun Awak Aguer. So, wek kibar, I will kony crate kerou ke soda. Pana Dan Chol, ke dhiɔk ba kɔc, I will kony crate ke ŋuan. Pana Cuil Chol Arok, I will kony crate kerou. Akuny Chol Arok, I will kony crate ke dhorou ke soda. Panden, ya Waŋ Agun Kur Guk, I will kony crate ke dhetem ke soda. Acol Aja, nyan wecda cu kony crate tök. Paneri man Awak, ënë Pathuyith, I will kony crate ke diäk. Ake kɔc cu kony ka, we cuk leec. Malec, tënë raan cuk tɛm piɔ̈u wei, ama nɛŋ kï rɔt tɔ̈ tëde, ai ka ke dhaman, ee kënë jɔ röny kɔc ya. Dhaman nɛŋ bï bɛn të bɛ̈n tï, ku nɛŋ dan loi ku, ka buk them, buk cɔ̈k piny, ka cuk ke woc ë köölë. Bï cak leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan ku cän en cɔl Yak, Yak Ajäŋ Yak, Yak Matok. Waak, na ye dhiëëth ayic, ke malë. Oh, ciɛŋ wäär, ma cï bɛ̈n. Ke yen kɛ̈c adhil röt, thiɛɛi Nhialic tui. Ëtë jɔ jäl wën thɛɛr cän an nɔŋ guɔ̈p tuany, bär jɔ tëët, cän bï lɔ̈ŋ kɔn thök. Në rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Akööl col ë raan ë rëër wɔ, group 33. Paan col Arok aŋiɛc ke dhië. Ke Deŋ Lɔu, yen ke raan ë jɔ kuc ka jɔ wɔ Rwanda jɔ bɛ̈n yɔ̈ɔ̈k thïn ëmën. Ku Nhialic kënë yïn. Raan ë piath bï ruääi bï ŋic, në rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Lɛ̈ŋku. Nhialic na thiɛɛi wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho aya lɛc ŋa gɛ̈m ku yïn ë thaa. Cï wɔ kony yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Ku kööl aca juëër wɔ kï Nhialic de käi röt piɔ̈u ke kucku. Ku kööl yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, na le thök alë ka cuk bɛ yön ë pïïrda yic. Yen ka cuk ke looi thïn ë ye köölë, Nhialic thiëëc keek yïn Bɛ̈nydït de käi röt piɔ̈u, bïk ya thiɛɛi në pïïrda yic yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r. Yen ë cuk leec Nhialic de käi röt piɔ̈u, ya tiŋda wundu ca bɛ̈i paan de Kenya. Bï marɔ̈ɔ̈rde ku kuande ëbën bï bɛ̈n bɛ neem ku bï ke bɛ̈n tïŋ. Kë ye raan ë lɔ thiaak paan de kɔc ë, ku në piɔ̈n ca gämë, yen ka cïn bɛ̈n Bɛ̈nydït, go kɔckë go ke bɛ̈n tïŋ. Yen aliir cïn bɛ̈n thïn, ca ya thiɛɛi nɔŋ en kenë mïthke yïn Bɛ̈nydït. Ka thiëc cï bɛ̈n kerou, Nhialic de käi röt piɔ̈u alec wɔ ke yïn. Ku ka cï döŋ ëtï, cɔk alït tɔ̈ na thiɛɛidu yïn Bɛ̈nydït. Ë kë ye paan pei aa paan pei, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ku mïthkuɔ, ke ka ye kärac looi. Yen Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, wɔ yïn thiëëc bɔ̈ mïthkuɔ bä ke ya gël paan de kɔc ɣer, ku bä ke ya määt, go ke ya tïŋ ke mïthken. Yen yïn cuk cɔɔl Bɛ̈nydït ë käi röt piɔ̈u, nïn bï ke tim ëtënë, cɔk ke tök ke ya thiɛɛi nɔŋ en. Cuk ke bɛ̈i, cɔk ke ya thiɛɛi në kuande yic yïn Bɛ̈nydït. Yen yïn cuk cɔɔl Nhialic de käi röt piɔ̈u, ka ŋa dhia tɔ̈ në cin. Yïn cɔɔl dɔ̈ɔ̈rdu ca tök kenë wɔɔk, alok lɔ bei, ku dhɔlkuɔ bä ke thiëëc yic, Bɛ̈nydït de käi röt piɔ̈u. Ya dït bï wok cath, Ku ee kɔc bï cath ke cök, cɔk wɔ cath dɔ̈ɔ̈r, cɔk paan de Kenya, cɔk nɔŋ dɔ̈ɔ̈r yïn Bɛ̈nydït. Bï kɔc tɔ̈ në dɔ̈ɔ̈r Nhialic në kärë piɔ̈u, go ya mïthkuɔn ë thukul yiic, mïthkuɔn ë ɣööt yiic, cɔk thiɛɛidu cɔk atɔ̈u. Yen yïn cï cɔɔl Bɛ̈nydït, ɣok kony riɛɛt ë Jɔŋdït Bul Ajök. Go ya piööc cï ke juiir, ruɛi ke nyan awundu, yïn Bɛ̈nydït ë kärë piɔ̈u, në miɛt ë piɔ̈u cïn bɛ̈n, thiëi keek, cɔk löm kek na thiɛɛidu. Käŋ dhiɛl atɔ̈ në cin, ye dɔ̈ɔ̈r jɔ tɔ̈ në ɣöö wɔɔk. Käkkä cuk ke thiëëc yïn, në rin ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïtda. Awädɛn tɔ̈ nhial, rin guɔ bï ke ya riëëu. Cɔl cieŋ bï jɔ bɔ̈, ye piɔ̈ndu cä looi në piny nɔm cït piny nhial. Ye wɔ miɔɔc në ye kööl bï ya cam, ye wɔ puɔl kärɛc guɔ cïman ye wɔ kɔc kärɛc luɔk puɔl. Duɔ̈n wɔ cɔc them, ye wɔ luɔ̈n ë kärɛc, cieŋ ë këdu, riɛɛr ë këdu, nuɔɔm ë këdu athɛɛr. Lɔ̈ŋ de thiëëc ku riɛɛr Nhialic cɔu ril. Thiëëc de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, nhiëër de Nhialic, mat de Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wɔdhia athɛɛr. Amin.